Kaim, kuv yuav teb koj cov nqe lus rau koj. Koj hais rau kuv hais tias koj yuav muab cov nyiaj ko rau kuv, koj yuav muab cov dej cov cawv ko rau kuv, koj yuav muab plaub lub khob ko rau kuv. Kuv hais rau koj, koj yuav xa rau kuv, kuv tsis tau os cov ko na, vim rau qhov kuv tsis tau tuav ne. Koj yog tus tuav, koj yog tus plhws, ho koj hwj cawv los koj rov qab haus. Yog vim li cas kuv ho hais li no rau koj? Cov neeg ruam thiaj li xav tias kuv tau xwb. Koj tus ntawm koj, koj rov qab npws laig koj tas, koj rov qab haus koj cov cawv laig dab xwb Kaim. Kuv hais no rau koj, cov nyiaj los koj yuav rov qab pua koj kev mus rau saum Yexus xwb. Ho cov nyiaj choj los koj tuav rawv ntawm ko ces tej zaum koj yuav tau coj mus muas noj mus haus raws li koj lub siab nyiam. Thiab koj tsis muaj poj niam ces koj nqa cov nyiaj ko coj mus yuav poj niam rau koj, koj thiaj tau poj niam puag pw os Kaim. Ntawm kuv, kuv muaj poj niam lawm kuv tsis toob kas cov nyiaj ko. Koj tsis muaj poj niam, kav tsij nqa cov nyiaj ko coj mus yuav poj niam rau koj, koj thiaj tau poj niam puag pw na. Tsam ces tiam no koj tsis muaj poj niam nrog luag puag pw txuas ntxiv mus lawm, koj los laus zuj zus lawm, tsam koj tu tu siab na. Cov pim yees teb chaws Amelikas ko txhob muab coj los ntxig ntxig yus rab qau, tsam ua rau yus rab qau xiam khuv no na. Tsam ib ntsis yus rab qau mob corona ces qau lam lwj os Kaim os. Kom koj ceev ceev faj hais tias txhob mus yuav pim yees na, kav tsij coj mus yuav pim Hmoob pim neeg os. Yog koj siv koj cov nyiaj los txhob muab siv luam luam thuam na. Tsam ib ntsis tas lawm koj tsis tau nyiaj pua kev mus lawm saum Yexus thiab os Kaim. Kuv hais li no rau koj, kuv tsis teb ntau ntau, kuv teb me me no rau koj xwb. Tsis tas li ntawd tom qab no npawg Hwj nkawd tawm los mus, koj twb pom nkawd lawm. Koj hais tias koj yuav thov txim kuv, kuv xav kom koj tawm koj lub ntsej muag kiag los mus, es koj tsis txhob muab cov duab coj los tso rau hauv es koj hais lus xwb mas. Yog hais tias koj yuav thov txim kuv na, tso kiag koj lub ntsej muag. Yog hais tias koj txiav duab li ntawd xwb ces Kaim, neeg ntiaj teb no twb tsis hais kuv, lawv yeej tsis txaus siab rau koj ib yam nkaus. Kuv hais no rau koj na, tsis tas li ntawd, yuav kom kuv zam tau lub txim rau koj, koj thov txim kuv, kuv yeej zam lub txim rau koj. Tiam sis kuv hais no rau koj, koj mloog kom tseeb tseeb na, kuv zam lub txim rau koj ces kuv yeej yuav zam tau. Koj yuav tsum hais kom haum kuv siab lauj. Yog hais tias koj hais tsis haum kuv siab, kuv yeej yuav tsis zam txim rau koj thiab os. Koj yuav tsum hais kom haum kuv siab li uas thaum koj hais tias kom kuv muaj qab yeej meem noj muaj zoo yeej meem hnav na, tsam kuv tsis tau nyob lub ntiaj teb no ntxiv lawm no na. Yog koj xav hais tias koj yuav hais tsis haum kuv siab thiab koj yuav tsis tawm ntsej tawm muag los mus hais, es koj yuav tsis los teb chaws no ntxiv lawm los kuv kuj pub tib kom koj tsis txhob los thiab. Tus neeg zoo li koj los los tsis muaj txiaj ntsig dab tsi rau lub teb chaws Thaib no li os. Los tsuj lub teb chaws Thaib no los lam los tsuj hnyav teb chaws Thaib no dawb dawb xwb, tsis muaj txiaj ntsig dab tsi li. Tsis los los pub tib kom tsis txhob los. Lub teb chaws Thaib no thiab lub teb chaws Nplog tsis tau txais koj. Cov neeg coj nib xais zoo li koj tsis txhob los zoo dua. Los los tsis muaj txiaj ntsig hlo li. Los teb chaws no los tsis yog tias yuav los mus tsim kom tau ib qho muaj txiaj ntsig, kom yuav muaj suab nto npe, kom luag tej yuav txawm tsis qhuas ntau los luag tej qhuas me ntsis me ntsis. Los tseem los mus tsim teeb meem thiab. Koj tsij nyob tim teb chaws Amelikas ko, xam Amelikas cov ntoo thuv seb tsob twg yog tsob yuav zoo coj los txua ntoo khaub lig rau koj, coj mus txho tom koj lub ntxa xwb os Kaim.